Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa ato no magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Huwebes na kita. Agosto 6 tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta ang masuki naton nga matagpramati sa kahanginan mga nagamonitor na paagi sa Facebook Live, amo man sa YouTube, kag mga nagamonitor paagi sa ilang mga transistor radio, sa mga monitor sa salakyan, halin sa mga taxi driver, pagkanto sa mga pribadong masalakyan nga nagatutok karon nga aga ngaton sini nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline! Mga OFW naton nga nagatutok na diri sa aton nga pagpangalagad din kaman nga bahin sang kalibutan. Good day sa inyo, halong lang permi mga kaaksyon. Aksyon Hotline! Bangod nga Aksyon Radio Bacolod hindi lamang mabatian on air kundi available man kita online. Aksyon Hotline! Padala lang sang inyo mga mensahe sa chatroom nga available ara dira sa aton nga Facebook page. I-click mo lang, i-search mo lang Aksyon Radio Bacolod and then imo dira makita ang link agod nga magka-monitor ka sa aton live broadcast. Aksyon Hotline! Mabatian ang mga nagkalain-lain nga mga programa, lakip na ang pila ka mga matahom nga mga drama sa Aksyon Radio Bacolod. Sa YouTube, pwede man.
ti padala dirang inyo mga mensahe, ang inyo sining nga mga reaksyon kag ang inyo mga opinyon sa aton ginatalakay kada adlaw. Action Hotline. Aksyon Artay Hupon checking in diri sa inyo para tuntunan aksyon hotline hasta kita tak na alas 9:15 karon nga aga. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Anong pinagkamadalag ko nga balita nga aton natutukan diri sa inyo para tuntunan aksyon hotline? Una kita mag-aksyon diri sa lokal. Hoy, duwa ka semana nga moratorium para sa mga OFW doso sang alkalde. Action Hotline. Ini ang panawagan ni Mayor Bing Lunadia pagi sa OWA. Nga kunta ni maaktuhan man hindi lamang sang Regional Interagency Task Force o kun RITF, kundi mismo dito sa National para nga ma-regulate man ang pagpauli o ang pag-repatriate sa mga OFW. Action Hotline. May pila ka mga pagklaro, kag pila ka mga pag-reconcile sa balita. Bangod nga na last time, si Councilor Inisito Lubero nagpalayag sa pila ka mga interviews nga nagkasugilanon siya sa taga-uwa, kag aprobado na ang moratorium nga tindi sila dali-dali makapauli diri sa Bacolod kag Negros. Bangod sang sige gihapon nga pagtaas ang kaso sang COVID-19. Kibot kita nga siling ni Councilor Israel Salanga waay natabo ang pagpauntat sang ila sini nga mga pagpauli o biyahe. Sige man gyapon ang pagpadala diri sang mga OFW. Hotline. Buot ang balon, way mag-grant ato. Ang sahi sang tinutuyo kag tikang nga kunta ni regulated o kon magadepende kunta ni sa lokal kon balang handa na sila sa pagbaton sang dugang nga mga OFW. Action Hotline. Ti subo-subo galing kay igo kwentahon sige manigapon ang mga pag-inabot sang mga OFW o tining kakita sina. Meaning, ang uwa, hindi ni siya magahimo sang isa ka patod nga statement in behalf of the members of the National IATF. Bangod nga may ara sila mo sang desisyon as a group, as a team, nga mo ning natabo. Makon mo abi ko kay natong iya sang uwa, igo kwentahon, sige manggaligapon padala. Action Hotline. May mga update kita karon bangod nga magluwas sa Corazon Locsin. Kundi ang molecular laboratory well operated naman pero ting iban diriya ginapabot 3 pagid kadugang mo nga mga laboratorio sa Bacolod sa COVID-19 test. Ginapabot nga ma-operate isa diring Queen Mercio. Ibaloon ta na vlog karon kun ano ang estado diri. Mandamo ang gusto magpakuha sang swab test or RT-PCR test, kapin pagid ang mga aplikante nga luyag magwa, no? Nagaprocess ang ilang mga dokumento. Action Hotline. Ang headline number 3, desisyon angot sa patod nga oras ng curfew sa Bacolod ginatugyan sang konseho kay Mayor Leonadia. Action Hotline. Kag pondo para sa Modular System Education sa DepEdo, problema sa mga manunudlo. Action Hotline. Update magkita karon sa operation sang Task Force Disiplina. Pila nagkabilog ang mga nagkaradakpan. O ina karon naton hibalon. Action Hotline. Alas 8:10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Online sa hotline. Online sa hotline. Rami-ramihon tani kay limitadong aton tiyempo. Joining us this morning is Councilor Archie Baribar on the line. Councilor, good morning sa imo. Good morning, Action Art. Good morning sa imo tagkalamati. Salamat gid sa time no. Damo ang kapamangkot sir. Anong natabo kahapon sa inyo session ang amo na baton nga report? It was already approved and the council nagatag authority to the mayor to decide on the amendment of the curfew. Exact time sini. Tell us, ano sir ang desisyon? That is right. Kapon pick up namon ang amendatory ordinance sa aton curfew o sa aton non-social period. Okay. Kung matandaan ninyo, Action Art, ang aton nga non-social period
ginimuan naton sang ordinansa sang Mayo, kag na-set kini sang alas 10 hasta alas 4. Okay. So nakita naton nga gabago-bago ang aton quarantine status, dapat makasabat kita kung ano man ang aton nga curfew hours, no? Okay. So bangod sila, naghimo kita sa amendment, amendatory ordinance. Aha. Nag-propose kita, kag ang proposal is kung ECQ gani, kag kag GCQ alas 10 masugod. Okay. Kung modified community quarantine, mahimo siya nga alas 11. Alas 11, yes. Kung new normal na alas 12, no? Naghimo kita sa isa ka public hearing. After that, nagpagwa ang aton nga pinalaga nga mayor sang executive order nga nagaayo nga i-consider sang sanggunian. Okay. Sanggunian will advocate nga alas 8, no? Sa gabi. Alas 8. Nagpagwa man sang statement ang MBCCI nga sang una nagapangayo nga ibutang na sa alas 12. Kagluyag na lang ilang sila nga kung magamo sila i-maintain na lang sa alas 10. No? So kahapon may duha ka communication alin sa kay mayor. Ang una is gina-endorse siya sa amon ang position paper sang MBCCI nga alas 10. Ang alas 10 na lang, and yet may ara man siya sang ginpadala nga kopya sang executive order nga nagaayo sa sanggunian nga himuon nga alas 8. Pero ang sanggunian niya may ara na on the table sang gina-consider nga amendatory ordinance. I see. So nabutang kami sa daw mambal ni mga daw alang-alang kami. So ang amon nga hambal is ang aton na mandatory ordinance may ari ini sa provision nga may executive prerogative. In short, ang mayor, despite sa amon ordinansa nga alas 10, alas 11, alas 12, ang mayor may ara sa sang prerogative nga ipasuspend ini nga ordinansa ang effectivity niya for at least 2 weeks kung may ara sang compelling health reasons nga siya abiyang nakauna hibalo. Okay. Man action art, hindi man pwede nga ang aton nga curfew every now and then i-amend sang aton nga sanggunian kay Correct. ang process ng amendment is very long. Okay. And yet ang aton need sa ma-address ang health issue naton dasigay ini, no? It should take less than 24 hours para nga ma-issue naton, no? So inaya wala kami sang kapasidad. That is why we recognize nga although kami makaset sang general rule, ang exception can always be taken by the mayor. I see. That is why nga may executive prerogative siya. So subong kung nakita sang mayor nga hindi lang gani alas 8 kundi dapat alas 6 gate, kag hindi gani alas 4 kundi alas 6 man sang aga, iya ina nga prerogative kay may mahambal niya, no? Amon yung mga basihan. May mga bagay action art nga ang detalye sini hindi naton mabuyag-yagit bala in general public. Okay. Otherwise it will create more confusion and anxiety. Pero mahimo naton sa isa ka policy nga mag-set sang general behavior abi nga wala man sang panic nga naga-issue. Okay. Kaya muna ang amon nga luyag kay kung ang sanggunian amo ang ma-define permi sang curfew, abi kami ma-define sang alas 6, kami ma-define sang alas 8. Kada mo damo pa na nga istoryahanay ang agyan kay ma-public hearing ka pa. Correct. No? So by the time, kasi kung tapos ng problema kay hindi na nato masarangan, no? Wala na kita sang solusyon kay ang problema naglapat na gid kay we took time para nga panday pa sa isa ka ordinansa. So ina siya isang ang recognition abi nga ang Office of the City Mayor has access to information both local, national and international nga hindi dali-dali makuha sang sanggunian panlungsod. Okay. Kasi based on that information dapat dasig ang aton aksyon. Kasi ang Office of the City Mayor lang makahatag sinang dasig aksyon.
Yes, sir. I understand, no? And I got your point. Ang matabo dire, ang councilya naghimo lang kamo sang template nga kun amo ni siya ang status ng quarantine nga ginapatuman sa city or community quarantine, amo na ang inyo ginalantaw nga kwan siya ma-start ang isa ka ipatuman abi ang curfew, no? But it depends upon the prerogative and discretion of the mayor kung anong himuon niya, because siya ang naka-intindi and perhaps siya ang nagabaton sang all information coming from the members of the IATF. That is right, no? Yes. Hindi lang members ng IATF, kundi sa local mismo Hindi mismo sa local, may mga bagay nga hindi ulihi lang namon na ibalaan, no? Siguro 1 week pa nabalaan namon nga may amugali itong natabo dila. Okay. Sa mayor's office insigida mabalaan nila na dayon. So kinahanglan may action dayon. Aha. So, ini siya, ang gapamangkot diri kung ano ang matabo sa curfew kag anong desisyon sa alkalde, it depends upon the office of the mayor kung anong ila desisyon. That is right. Sa Subong, ang aton nga ordinance nga original, amo pa na naga-hold, no? Na alas 10 to alas 4. Okay. Kung matapos na publication ng amendatory ordinance, after nga na-signan sang mayor, sang vice mayor, kag na-publicize na, the day after sina, masugod na ang aton nga bago nga standard. Di kung magsugod na aton nga bago nga standard, ang butang balod kung MGCQ kita, alas 11 na. No? Pero ang istorya is, ang Office of the City Mayor can also make an action nga hindi anay pag-ipatuman ng alas 11 kay naglala gani sang alas 10 ito himuon mo pa alas 11, no? Okay. So amo na nga action nga mahimo dayon sang aton nga pinalanggap na mayor, no? So bali ang nadesisyonan ninyo sa council i-publish ni siya. Ay kay tanan nga ordinansa naton may publication man gid, especially kung may penal clause. Okay. So, ina siya nga process, himuon, ginagihapon, after publication, kag mag-complete ang process, the day after, pwede na siya ma-implement or i-implement nila yun. O pwede na nga ma-implement na sila yun, kay effective after publication. Okay. Pero ang aton nga ginalantaw is, base hindi siya ma-effect na yun because of the prevailing circumstances. Okay. Ang circumstances, subong nga, alas 10 na gani ni nagadamo pagid. Ay gid kun dibuon mo nga alas 9. No? Okay. So that is where the intention of the executive order ni Mayor sang una will come in. Okay. Pero ti pareho sa ni Subong sir, no, nga mo nang inyo nang desisyon. What if the mayor will decide nga kinahanglan balik kita nay dahil lang alas 8 na ta ma-start, ano matabo sini ikan. That is correct. That is correct. Ang ordinansa will have to sleep for 2 weeks para nga i-consider ang prerogatives ng mayor. Okay. So, depende ini. Halimbawa, if the mayor mag-decide siya nga karon abi magpagawa sa executive order nga nagasiling nga by tomorrow ang effectivity sang curfew will start at 8 p.m. depende niya kay Mayor Bing. Yes. Kaya ina siya ka decision, of course, may basihan man nina. Which we need not necessarily know or which we need not necessarily broadcast in public for everyone to scrutinize. No? Yes. Kaya decision mo, kadamo sa nagabatindog di Subong nga mga health experts. In fact, kung pamaguton mo, we have around 500,000 citizens here in the city. 500,000 opinions man ang ara, no? So we really cannot we really have to be very discreet and prudent in the management of our information. We only have to be very transparent sa management sang aton policies. Kay this time crisis kita gihapon, depende na tuod sa mayor kung ano ang iya mga babato niya nga ma-inputs and information kung ano ang needed niya nga time nga dapat ipatuman to ensure nga hindi maglala ang sitwasyon. That is right. Okay. Bati maabot pa gani ang panahon nga mahambal ang mayor nga
ang isa lang ka barangay among ibutang naton sa amon nga kuan nga time frame. Aha. Iba niya ordinansa ang Matuman. matuman pero sa diri nga barangay nga amo ginadinglala hindi na diyang ordinansa ang ako niya nga executive order among matuman. Aha. So muna siya mga variation sila but ang ako nga lantaw is we have to take fast action. Aha. The fast action can only be done by the office of the city mayor. Okay. So, after sa inyo sininahimo nga decision kahapon, hulaton ta na lang siguro no ang office of the mayor kung ano maging decision niya in the next or in the following days. We have full trust and confidence in the decision-making process sang office ni mayor, kag sang aton nga IATF, kag sang aton nga mga health workers as shown by their actuations or their performance Okay. the past 4 months, no? Mayo mante, we will just have to go with the flow. Okay. Yes. Suliton ko lang nga sa template to yang ang in-decide ninyo kung ara kita sa ECQ ang start sang curfew 10 o'clock. Yes, i-correct ko lang kay on the floor gin-amend ko ina nga hindi na pagidala ang ECQ. Hindi na. Kaya ang sa pagkamatuod kung ECQ gani alin sa aga hasta sa gabi na mo. Oo. So ang alas 10 dito is GCQ lang. GCQ. Ang alas 11 is MGCQ. Okay. I see. Sige. By the way, sa inyo yan, sir, sa exit planning team, anong mga latest nga ginadiscuss nyo, Subong? Wala pa, no? After sang ginimo nga executive order ni Mayor, wala pa manggit kaya ang subong. Ang ginalantaw namon is kung ano nga mga bagay lang nga daw wala pa ma-implement todo, no? Okay. So, ina siya nga mga bagay mo nang gina-consider nato. Kaya ang exit team, may ara man sang oversight committee, kag ginpahilo ako sang sinila nga simana nga akong intugyan na sang oversight committee. So, ang tanan nga kulang nga hilimuon, ang tanan nga dapat himuon nga wala mahimo, amo ni ang ihatag namon sa opisina ni Mayor. I see. Sige. So anyway, on that note, Councilor, sa mga taga-Bacolod, nga atat na atat nga nagbantay gid sa sesyon ninyo kahapon, anong mapalabot mo nga mensahe sa ila? We will just have to cooperate sa subong panahon. Kay man expect kita nga tani magnubo na, subong, it appears nga wala ta na malabot nga expectation, no? Hindi man ko magambal nga daw naglala na gid kay ti do ka alarmist la. No? But nga kon nga sense is we all have to take care. We all have to just follow protocols and make sure that ang aton nga mga kaingod amuman. Sa mga nanay kag tatay nga ara sa aton nga mga kapurukan, ginayo ginamon nga kay hindi man kami kun anong sitwasyon dira kag ang aton mga kabataan kag sa aton nga mga kasilingan dira kay hindi man healthy ginabi nga bilog nga simana nga bukuton mo ang tao sa amo nga sitwasyon. But nonetheless, nagapangayo kami sa inyo understanding kag let us try to make a balance between health and economy. That is our problem now. We might be able to survive economically, but if we will all suffer health-wise, that is not good. We may be able to survive health-wise, but if we lose our economy, that is not also good. So, balansyehon ta ini. Yes. On that note, Councilor, thank you so much for the time. Good morning sa imo. Salamat, Gate. More power, Action Art, kag sa imong tagpalamati. Action Hotline. Now, isuliton ko lang at least maintindihan sa publiko nga naga-monitor, kang nagapamangkot. Ano nang matabo sa aton diri sa sulod sa Bacolod in terms ng curfew, saan o gid mag-uumpisa? Now, nag-set sang template. Ang council, ang naga-exist subong ko lang tawon tayo same gihapon, no? Ang 10 o'clock. Pero sa prevailing circumstances o subong nga status sa Bacolod, nga uncertain, hindi pa may baluan gid kung ano ang mga policy direction nga himuon mo. Now, ang council, medyo may kabudlayan in terms sa pagbag-o-bag-o o kung pag-amyendar, pagligwat sang ordinansa. In this particular case, ang curfew ordinance, bangod nga damo pa ng prosesong himuon nila.
Hindi pwede na yung nga matipon lang gulpiada ang council nga mambala, pamiting ta, istoryahan ta ni bangod nagakinanglan, number 1, nga ang isa ka committee nga nagauyat sina magkandak sang public hearing. Ang public hearing, imbitahon mo ang tanan nga mas stakeholder, kuhaan mo opinion, anong paglantaw nyo sini? Anong inyong recommendation? And ang committee ba, maga-report ina o magadihon sang report sa council nga amo na ang resulta sang iya public hearing. Amo na yakon ang council abing nga process. Ti hindi mo na siya mabag-o, kang hindi mo na makat short nga process, kay ara na nabutang sa isaban o kung sa kasuguan man mismo, sa local government code. Ara na sa parliamentary procedure nga amo nang himuon mo kung nagadihon ka sang isa ka kasuguan o kung ordinansa. After sina nga process, ma-deliberate ang council, i-report ina sang committee, chair, and then pag-accept sina, debatihan. Anong paglantaw? Ti damo-damo na sila nga members ng council. Kada isa may opinion, kada isa may kaugalingon ng paglantaw. Now, tinibatihan nila na division of the floor and all, amo na nga magadugay. Now, mayara sila sang ginset nga template. Meaning amo na iya matabo kung bisan gani sa pagbalik kung in kaso ginman nga makalabot kita hopefully sa manasing nga panahon sa new normal, ti alas 12 ang ginapropose gani inaiya sa council nga ginalantaw nila nga amo na ang makapamaayo sa Bacolod. Pero sini karon nga sitwasyon suno kay Councilor Archie Baribar nga hindi mo pa masiguro kag wala sang kasiguraduhan garantiya nga maka-recover na kita dali sa sining COVID-19. Gintugyan nila ara kay mayor ang diskresyon sa paghimo sang desisyon kon bala para sa alkalde ano ang makapamaayo sa curfew nga ipatuman diri sa Bacolod in times like this. Sa sinisubong nga krisis. So it depends upon the office of the mayor. Question, saan o ayan? Magapagwas ang desisyon ng mayor, ang alkalde, kag anong oras gid ba lang gusto niya matabo? Kung balikan ta ang iya recommendation, ginpadala sa council, 8 o'clock sa gabi, tubtob alas 4 sa aga. San o ina mabala ng desisyon sa alkalde, hindi pa kuya, makahatag sa inyo sang patod nga petsa. In short, as long nga wala pa sa ginpagwa nga desisyon kag statement coming from the office of the mayor, magapabilin ang aton curfew sa Bacolod alas 10 sang gabi, tubtob alas 4 sang kaagahon. Pero pagpagwa na sa mayor, executive order nga mo ning dapat. Kaya mo ning recommendation sa IETF, amo ning sitwasyon naton subong, of course, with valid reason and all consideration, amo na ang aton dapat bantayan. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
Ilosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin.
sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod
saludo sa imo. Padayon action radyo. Kay Casa Romer Soriano Arzaga, gamonitor siya dira sa Barangay Tumina sa Kawayan, kay Tuto Macau, kay classmate ko Julie Insik Fermin Maingagaman. Ophelia Galero Arce, gamonitor man siya from Isabela. Kay Ligrit Selville Dragon, employees with Site Engineer Sir Felix Villatora. Kay Engineer Felix Villatora, galis engineer, basi karon magasugilan nung kay Sako ikukapon, may mga kwento siya no? May mga information siya parte sa DPWH. Ma-check taniyo kay ang COVID mong way agapili, ano man status ang imo trabaho, kag pangabuhi, pwede kaya nga tapikan mo. Araman si Sydney Ann Limsiaco, Erlinda Soriano, Cram Seribo Umala, Sir Carlos Ligaspi Sangyono R, Sir Kaloy, kumusta ka? Dory Malones Ilovera, Nelda Siguanse, Manang Manit Poblador, Vice Mayor Elcid Pamilyaran, Sir, thank you for listening. Araman si Sir Ideltan, May Altarijos Cueva, siling ni Ma'am May, well, power of the mayor plus strict implementation down at every purok and residential level, we have many good laws. Empower the local offices to support the implementation of all the health protocols, implementation needed. Amo na, no? Galing tao, balatingala, kung may mga health protocol advisory, sanggin ligbahan nga ginapahibalo lang, amo ni dapat ang health protocol to avoid nga matapikan sa COVID-19. Why gidya sa kabilinggan sang tao? Da wala lang sa ila tiara karon. Kay ang natabo, nagamat-amat sa ka ang cases. O, ti sinong basulon mo, gobyerno, nga nagpatuman man, sang nagakaigo o kung necessary nga mga regulation, why manaton ginsunod? O, hatag ka mo kumpiyansa ng tawa, pati doktor ganit, ang tawa blang ko, Razuloksin. Kagabi, kung yung advisory, primero, duwa lang ka nurses, ang nagpositive sa COVID-19, pero last night, pag-interview ta kay Dr. Julius Drilon, na imo, tatlo, may isa pagkikadoktor sa OB-GYN department, sa OB department, nga nag-positive. May mga 40 pa to, ang ginapaidalom sa quarantine. Can you imagine? Doktor na gina, tiya may diferensya ganito kay kuno daw sa assessment ng patient nga instead nga ibutang sa high risk area or room, guro medyo may diferensya man ang ila sining assessment amo tong tingin butang lang sa isa ka room hanggang gwa nagtag man kumpiyansa siguro ning mga health worker do hindi bla appropriate nga PPE ang gin suksok, tiya mo ning resulta niya, ay, perti yung Sir John Chong, sang Task Force Kasanag, Otoniel Kanya, good morning. Thank you for listening. Abuman kay Flora May, Bacoli Mirasol, may aga dara kay Taboy, regards lang. Uy, ara mga monitor, karon nga aga, si Inday Maricel, Marande, si Pulay, kag si Toto Puloy, lahay-lahay, si Mark, anong apelido ni Mark man? Why ko balo ara man sila ni Mrs. Na mga taxi driver Vitline, ang Andre Allen, kag iban pa dira, no, Lovebirds, damo sila monitor kag tanan nga mga member sang Operation Tulong Task Group Taxi Drivers. Si Bro Art Mixdon, gamonitor siya. Action Art may ngaga, tamiyaw ko lang maripayon. Kakadlawan kay Arjon Mixdon. Bata mo ni bro. May nga gadara. Araman si Toto Wilfredo Monies. Gamonitor man siya. Sukta siya 5 pesos day. Si Toto Wilfredo Monies. Sinong nato ya? Bangwanga. Wala ka sabat. Wala ka sabat si Bangwanga. No? Sige lang anyway. Kay gusto ta tani mag-check ni sa kapitan sa Barangay 2 ang cases nga daan sa COVID-19 sa ginpagwa nga pinaka-latest nga advisory ti ang Bacolod may 33 new COVID cases
as of yesterday, no, nagdulot ini, nagresulta sang total cases sa Bacolod nga 332. Sa 32 new cases, 29 diri local cases. So, grabe yan, local cases. May isa nga napatay. Duwa diri ROF o Returning Overseas Filipinos. Duwa diri LSI, Locally Stranded Individuals. Naamo na. So, 332 ang Bacolod. Ang naka-recover is 70 persons. 70 kabilog nag-recover. Ang active cases, 254. No, ang COVID-19 death, 8 na, no, sa Bacolod City. Tiyan mo na, ang sa Negros Occidental, ang latest nga ginapagwa diri may 13 man mo, ang Negros nga new cases, ang iya subong total kadamo naman, no, ang iya sang Negros Occidental, nadugangan pagid 13 new cases, oh, ang Negros Occidental, pero may 47 COVID-19 positive Negrenses nga nagka-recover. Amo lang na namin balita eh. Ang namin pag-itsinitani, balakon pareho sini sa Provincial Health Office, City Health Office. Atong mga naka-recover, namin sinatani, amo ni ang buligan naton nga ma-interview sa media, nga makabulig eksplikar anong experience ni nila during the time nga nagpakigbato sila, especially ang mga nagbatyag gid sang sintoma bala. Kabalo kala ini ang asymptomatic. Nga daw wala lang gani, why man sa hilanat, why man sa mga sintomas nga ginaubosa, ginasipon, pero positive ka sa COVID-19. Pero mas mayo niya atong mga symptomatic, meaning nagbatyag sang sintoma, ano kabudlay ang ilang experience kag paano sila nag-recover. Tigaling kay kabudlay man subong. Kay bisan ng aton City Health Office, do why na masyado ginagapa-interview eh, no? Amo nang isa gikasubo nga kamaturan. I-check ta si Vice Mayor Ilcid, ba si mayara sa latest nga update subong. Kay ang aton City Health Officer nga si Dr. Hinsole, actually ginakuan niya na no, ginatugyan niya na sa kay Dr. Grace Tan ang paghatag sang mga information, no, ara kay Dr. Grace Tan. And si Dr. Tan among nag-serve as Public Information Officer or spokesperson sang Local Interagency Task Force or IATF sa Bacolod. Tegaling amo na kung kaisa, ang isa ni Sako man, si Dr. Tan, di mo niya masiling nga, kung ano mo dali-dalion, kay siya pa ning nagkakadto sa mga lugar nga may kruhaan sang specimen lang, specimen kung ikwaon, siya niga-extract, siya ning nagapatigayon sang swab test. Tiris guna, makumog-atubang kay mo sa mga ginadudahan o ginasuspitsuhan nga COVID-19 patient, ti delikado eh. Pasalamat ka ni kita nga on the go gyapon namin gyapon kondisyon sang lawas ni Dr. Grace Tan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Dire kita sa balita na naton, update kita makadali. Let's have Vice Mayor Ilcid Familiaran sa aton sininga linya. Vice, how are you? Good morning. Yes, aksyonahan mo yung akadida sa imo. Pagpalamati ka viewers nila sa Facebook. Salamat, Gino. Vice, ang tawag ko liwat sa imo because do hindi available si Dr. Grace Tan and ang aton City Health Office kay may mga report kita nga nabaton nga may mga additional nga cases. No? Actually, may ari halin sa DOH mismo na record nga tinagdugang kita diri. May nagpositive man nga doktor dugang dira sa Corazon Locsin naghimo na nga 3 ang positive aside from 2 nurses. Now, may report, Vice, nga nagdagat mo si imo nga may isa ka napatay additional diri sa Bacolod and ano man, amo ni siya ang taga-barangay ito? Barangay 4. Barangay 4.
Action Art. Barangay 4. And that, sakto ng imo ang aton mga doctors, nurses, overwhelmed. Okay. And that, ang Corazon Boxing, ang ilang OB, bala po the public to know, inang ginapabata, tira. Ang NICU nila. And subong naman ang outpatient department, yun close nila. So, hindi ito anay pwede kapakonsulta ang pumuluyo. Okay. Kaya I think amo nang report mo, pero ang ako ni report nga nabaton 4 ka doctors eh. 4. Ati amo to nga balido ka may madugang pa sa listahan nila. So meaning, may ara pa gid diya sang nagdugang aside from 3 kagabi nga 2 ka nurses, isa ka doktor, may nagdugang pag-advise. I think 4 ka doctors and 2 nurses. Sus, grabe no? So kita sa no, ni nanong halong doktor na gid lutsan pa o tigo pa. Gani. Kaya na lang ini mga health expert kon health protocol lang sila nakaintindi ni and without even the advisories from the National IATF kaintindi na ni sila kung anong dapat timuon po nalutsan kang natapikan pag ni Vice. Yes, mo ini nga itong problema, Action Art, and it's getting worse, no? Okay. Yesterday, ang atong report kun hapon, pinaposta na siya pagkagabi. So, ang kagapon, na-receive na the day before na, no? So, that 34 to ang atong dugang yesterday. Okay. Kagabi may nagsulod naman 47. Sus. So, magkuha na siya. Karon? Hindi, buwas naman eh. Buwas naman. Ito nga na report, pagkuha na siya. Late kita 1 day. 1 day. So, it's getting worse and worse. Action Art. Okay. So, hindi na ko kakuan, hindi ko kabalo kung nanong pang-measure sa imuhon. Okay. Ang i-appeal sa gross publiko na lang, natamo ang kuan. Ang safety nyo, na nasandig sa inyo. We are exhausted na, tanan-tanan, almost all. And that, expect ko by December Action Art, pasilibo na ning aton positive cases. And then lain dire Action Art, kay ang kadasik siyang local transmission. Gani. And that, amo tong uli yesterday, hoping pa to siya. Ang 43 years old. The mayor na naman noun siya kung di tagadihin na siya. I don't know, no? Kung ano pagid ang aton ni Muhon na ma-educate natin ang publiko na mangin responsable. Ma-realize mo na kung bisa or kung ikaw nang maigo, kung pamilya mo nang maigo. Gani. Honestly, ang mga employees, pwede nga nagkatuigo, si Kon kaya. Pwedeng stress ini. While waiting siyang imo swab results, so ang torture. Sus. Then kung na-positive ka pa din, everyday you are waiting kung anong ang development, kung ano ang kondisyon siyang imo lawas. So, purti ka, Kwan. Purti Action Art ang Kwan. Ang fear, Kwan, purti ka laing gitsang sitwasyon. And I do not know kung ano pagod ang mga measures sa imoon ni Mayor na makwanta niya ganagan or makuha natin, maplaten natin ang paglaptas ng virus. Ang ayaw na lang sa publiko na cooperation lang eh. No? Kahit ko damo-damo kay Action Art, kita ko na bagulang na siya imo interview kay Councilor Archie Paribar. Ako kadamo, siyang alam mo.
Oh. Mga pinasahan nila lang tourists. Aha. O daw yung share, pagbasa nila dahil share nila. Na daw as if daw they know all the answers sa tanan nga problema. Ang budlay nito kay kami wala gid sang inimuan. Perting mga kuan mo ideas nga ginawa. Tsakto na may mga naga-comment sila nga dapat sini ang mag-man sini nga sitwasyon ang mga health expert o kon mga health authorities gamo gid dapat naka-intindi pero ambot kon why isang political will sini nga matabo kay I mean kung why isang cooperation sa public ni kung paano mo ni ang tao nga dan sumuno katig-agi da pensindiyon bla nginang kung hindi na gani sila masakam kag dason kung matapikan sila do mamasol pa sa gobyerno vice natin na post lang and natin nila ang decide na si mayor nang mo na ako mo na sa doctors health experts ang advice. Hindi si Mayor ka-decide, hindi ako. May ara kita data and informations, consultations sa kadamaan, mga best practices kina sa ibang ginasunod dapat. Tiyamakon mo na. Pero anyway, kabalugi kong halos tanan diri kapoy ng mga halin sa frontliners. City officials and committee in charge sa tagsa ka committee sa Creation City. Ang lain pa diri kay kung may mga appeal kita sa National IETF daw why man yes bungog nila. Why man nila ginasapak. Di ba kung mo nagpa-interview to last time si Councilor Novero, halin man nga info sa UWA, igo kwentahon why man niya galing impamentian sa National IETF, sige magyapon biyahe sa OFW. Correct siya, Action Art. Sige gyapon ng ilang biyahe. Kaya dati mo na may mga poster sa kwan, mga negative post about yung results ko sa mga swab results. Ang aton ang LGO, ang aton City Health, wala iya control sa bayulat. Sa laboratory, kung kaya backdown na da, kung kaya lain naman nga kuhan, hindi siya compatible sa machine. Lain lang yung gamit, nag-back-down tong ilang machine, tingin mo nga kit na din padala to. Hindi na compatible. Kung nag-back-down ng machine nila, hindi na compatible. Amo na siyang mga issues nga kung isa or mga nga dinariswap. So may ara man tungod na libo, para sa libo na damo. Hindi makitaan ng imo results, di ma-requesto sila nga i-reswap. Bakit tasol naman dayo? Galing kiti, bisan DOH, yan why control na yan, kaya niya private, nga kuhan mo, mga kapin pa sa private nga mga laboratory. Even sa aton Action Art, may gakong isa, ang lirot ito, nagproblema man. Isa sa aton, nagka-problema man. Hindi po nga yung paktan. Tao gani kapag down, masimpa. Gani. Si Mayor Trinas, tuloy naligan nga mainadlaw, do nagtrending ganito, tublang naga-prayer siya sa ila sining kwan nga flag ceremony nga lain man batya group mayor to makumos ang sitwasyon niya. Gatulo luha ga pangamuyo sang Our Father Vice. Hello, Vice? Yes, tungod nga ang situation is getting worse. Gani? Akon sa Atlanta o nakunod, no? Sa sitwasyon nila, base ang by December or January, base mga gymnasium natin sa Rondan. Sus. Pero ano naman, kay ang isa sang ginalantaw ni Dr. Julius Drilon during my interview last night, siling niya, ang akong recommendation, kung may pondo malang ta, kag may kasarang malang kita, kinanglanon tani ang do aggressive nga mass testing. Galing kay ambot masarangan pa ni, do we have resources nga maka himo kita sini Vice? Nautod si Vice. Alas 9:05 na,
May agad ra kay paring Basti Girhin, aras la sa Kabankalan. Keep safe lang permi pareha, no? Salamat gid kag araman Toto Paul Castillo Hukon. Ay, sorry gid na utod kita. Siling ko ang recommendation ni Dr. Julius Drilon, sige ba si pwede ning makaimo kita massive or aggressive nga testing in the coming days. May available kita nga resources nga magpatigayon si Vice? Well, ang resources, action at honestly, may gina-appropriate kita for COVID, no? While labot siyang ginatagtugla siyang aid from national government. Okay. Na 119 million. Mm-hmm. May ara kita yung re-appropriate na funds coming from sa aton AIP, Calamity Fund, DRMO funds, 20% development fund, and more or less na mga 400 million na siya action art. Okay. But wala pa na siya maubos. So I think the mga 200 plus pa man ang nagasto. And that is still may daily needs kita mo. Di ba? Okay. So, ang asto sa kuwan, mass testing, pwede good. But then may DOH circular pa lang symptom-based kita. Hindi pwedeng wala ka symptoms, wala ka man contact niya sa positive patient, i-test ka. Gani man? Siya mo nang ginapalo siyang City Health Office na to. Maybe perhaps nakita na siyang DOH Okay. or sa national government na the national is running out of funds. At kung pag-testing kang tanan, o sarang kang tanan namin namin ginapali na idea. Kaya pag-test mo, ma-isolate mo. Ma-trace mo, test, trace, isolate, test. But then, kasi kung sa mass testing, ubos na nga itong funds. Gani man? Hindi, gasto tali sa ginapang lockdown na itong areas. Hindi ka makuha-pundo. So, damo ka gina-consider actually. Yes, sir. Kasi kung amo nang gina-apply sa iban, which is very good, sa mga rich countries, so kasi kita yun, kapag-capacity yun, isolate mo dahil. Gani man. Kita don't think na kaya, no? So, amo na siya ang mga problema nga atong kinalantaw na pasiwatan ta. Gani. Anyway, lawig pa niya sa action art mo. Lawig pa eh. Mientras ang tuway vaccine, perti pa rin nga sakripisyo nga aton. Anyway, sundo na mo nini nga mga development. Hopefully, mayor may ara magkaroon na press conference o may ara man statement na ipagwa. Bye, salamat kisa time mong gin-share karon nga aga. Yes, sir. God bless down. Sa aton pumuluyo, along kita, kailain ang sitwasyon. Thank you. Morning. Action Hotline. Alas 9:09. Hello, my name is Ron. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pa sa
radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag
affect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Duel sabay batos-batusan, Major batos-batusan sang bago City PNP. Good morning man kay Bro JC Dikilatong Hepe sang Moises Padilla, Bureau of Fire Protection. Morning. Okay na tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad ang akong lang panugyan Dr. Alfred Spear Mangosteen Capsule and Ting Combination. Agud sigurado kamangin mayong kondisyon sa aton lawas layo kasabalatian. Aksyon Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio!